Nsia abagana de semamba mamunyina ajo Emma mwakwa badu Ahenkan 93.3 FM so brasun so memu nsamwa yansaka enanumre yesi hu adwase ne kosode baso mwa Kasiebo yi ni nyina da frapo ya mantam no emo achem abuabo baabi yetie yakua kuma studios akua kuma batampani studio na yetia ya baba chone srani abasa ade amawo na abusuansam no dia obetia bi anesa lawyer Martin Pegbu ade atu dwa kire se kisi agaben onka na komanto ne yam na twi na bibia be fine se passport edi tu kwan ko obi man so Ghana anu mu sei de eboboba ne se ebo no ye bepagam Alote Jacob so se won kan dis hu na so bedi andis mu nkomo kakra che na dwani pa wo se John Dramani Mahaman Fano se running mate won ma eye adwuma ewa mukra bia wo drum eche mochre workers no efa adwen senka andura wo mo ebeko strike na strike no ye so matwa sensan Sonny Bedun so eden sembi aba betu dwafa enkwada tete ho adi mu nsembe ba besom ore bi nso ye mobile money na de aba betu dwa chrem ni se obi bedada ne giskabutin bi ema adwuma wura mobile money wura no so yire ne tawe enam so nipa no akosan ne ho atonanan won se so se enimguase beka me pa de ena famanyawuo toko abusuansam na foforo ka ho ene de ba besom ene anumre yi na diachi ewa ba fontentan kese ne so YouTube ni Facebook search Ahenkan 93.3 FM ni capital letters ya track ti oduru won mo a hwiegum ni abekenkan ede ama democracy ne wom to show your mind adwenche kro no a betimi dia fa SMS ana WhatsApp 0533898915 0533898915 Akenkan fo wote yanka ene anumrei eyeme afia ampofowa mene kwaku anin kusi buadum kai say information centers how do bro aduonu mu kwaduosia ebi ewo bunu mantemu ebi wasante mantemu ena dodo na ewo epoye mantemu ebi eye ochinanti information center wachemu yasuru ko sam ewachim achianse god first ewachim betnase Ewurade na ye wachim apreku dimpa ewachim asene sanso na mempa asem ewachim asene adwempa information center good mind ewojinanko jama not bono mantemu Kanyame information center remember god ewachim achekrum David ba ewachim kodokumi osono ewachim esem yeni da so na Ewurade ewachim krobase de Yesu tumiye what Jesus can do ewachim jaha aguna twafo information center wachim abenase Peace Information Center wachim batebi Edintrom Information Center wachim kokobin AKKKB eno se wa wachim anyina se eyadom wakeka no krobo Tokua Information Center eno nso wachim odumase Chidom Information Center wachim adubiase Somnyame Worship God wachim chirimenken na apia Information Center wachim yankomase Thy Kingdom Come ewo Apoli Zevo Achim okumani abuabu aka abonhwa wonum nina ajatum ya kase no womoto apeti me afi nsam no nkyeremu ane nfiti ase eni Ahenkan FM asoye hwe amanone nsam so ana amanone dwumadi awdro so ade aba betudwa kire se Ghana se de oman bia mu de ebema ya dadu ana se beda disampa o nipa zumasi tukwan na kwantu a wotu nkrata kutano no enye kuntura sekrata bia se de oba omamu a akwantu a yetu no so betumi afo bi hyen akọ baabi fufura ade betumi amu afo bi hyen afiri ho akọ baabi fufuro no eye sika na obetua na no na lol fair no sanso ene bia obafu moto a enu so sika ade bia yedi tutu kwan no se obetumi afo afiri baabi akọ baabi a sika na obetua nanso so di free Ghana akọ obi man so a eya dodo na ekodane ewiemhyen na ewiemhyen so eye obi man so na woko entu ko obi man so a ewo se wunya de danso se ampa onipa simasi a obo man fufuro imu aha ena ofi na Ghana de ma yen danso wo obi man so eye passport so okuta passport na utu kwan a eno na kyesa ampa uye Ghana ni mapa
ohun sem ni na se ahwehwe wa kira kwan ufie kura ufiri mantem ufiri mo Ghana ni na no e wo sa passport no mu enti wo se wo tu kwan ko bi man so na oni passport a Ghana nya de be ma kwan amu afa koto ayiwem hyen bi a e bia se me kwa kofu wiem hyen akonya de be pene enu nti passport e ya de hunya pa so ye Ghana ni na peso tu kwan free ya e kom ma fufuro bia so a na ode sin se nya kwan to nso a ukuta passport a eno so ye card soronko ana book soronko bia edi ho adanse edi eche bibia sampa onipa sumasi oye Ghana ni enti passport de oba Ghana esombo ma ye papa na okwa kwaye passport wo Ghana se na esika no a wo mo gye no eye dollar no mako nwotwe $8 ena okwa kwaye passport wo Ghana yeje na dia ba beto dwan say Ministry for Foreign Affairs and Regional Integration wom se passport bo no wom betum die ntia say omo se akande a wom de passport no ene mfidi a wom de passport no se ne raw materials nsa mani na abo apagya kosoro enu ntia den ya book na wom de ya ba no enu nso ho nneoma ebe kosoro ebi eye ink ebi eye colors a wo draw ene de ka ka ni na kabom ena wom de passport book no nti akande a wom de passport book no ena foreign ministry eche say ne bo no apagya kosoro enu nti ama bibia atu kosoro se tum ne sa so nti de betumi aboa ama matumi akoso aye passport no ama Ghana for eye se wom beto passport buo no mu e de free $8 na se wom cha say wom di susue bi akwakotum na shebje fie say de wom peso mu yeni so wom peso mu to passport buo mu na wom di sikabo ti wom peso mu de kawni na e de ape so eno na Deputy Minister for Foreign Affairs onumnya for kwaku ampretwum sapon e de tudwa chirechire mu say se wo de Ghana etoto ebibrem atoya ma wodro so a Ghana de ebo ayeje ansa ne amobi passport no e wo fom kra efo papa efo panti se de nyoma ne bo akosuru nti e wo so mo to passport book no eno so wom so tum enu ntom di susu ya komna shebje fie se mna shebje fie di tum wie pe passport bo no ye betum afi $8 afi na ebo foforo no eba owura ampretwum e kase na o che se empo okwa Liberia ha ya wo mutumi gye be $40 na se sika bocho $40 wo mutumi gye na se okeka ko be ye Ghana sika ma okeka ko be ye 1000 Ghana cedis ene akire ansa ne wanya passport enti Ghana de $8 ne de na e wo fom papa na nya so mutuma na ye omode na emom nyoma ne bo na edi ntia enti na ma wo mo nso e betum no. Ghana passports cost $8. The next cheapest is Liberia. It's $40. The supplier of Liberian passports and Ghana passports is one company. So it's company A that supplies passports to Ghana and to Liberia. So our passports are heavily subsidized. The money that we are supposed to use to buy the computers and the printers to be able to provide quick service delivery is being used to subsidize the passport that people apply for. We are in consultation with the various stakeholders, and hopefully our next attempt is to engage with Parliament, because we on our own cannot increase passport fees. We will need the support of Parliament to make it happen. We swafo abede chihwe amonene ensem so ewo man konkron Ghana mu owura ampretwum sapon osanto aso e ka biem se Ghana passport no book oji a ebi won ma ewo mu krata fama akomako be ye aduanan wotwe ebi won ma wo krata fama akomako aduasa ene akire ebi ani ni pages outdraw 48 pages 35 pages ewo ndidiso obi ani ni page no dodo a ewom na nti ubehu na ekuto obi botwo yehu ya na ye passport on ese no enu sunso kogusu se tam enu na asema abafie no enya asem ketwa enu nso ansa na unrewre ma na Ghana unrewre ma onya passport no na wentutu afa hwnim ochikusi ebo nija na wa bre papa enti book no se de ete no owura ampatwum kyese ahwaye hwe amanone nsem so wo mo fa adwen se de passport no eye book no one person mo dane no na ebe de bibi ti se chip enti sa chip no ubi bia ba woso na nkaye kokoro kama na ekutawo enti se book botwo de ekutawo anenso kogugu kra sei ana ekote kra samaba no one person mo sesa no edane no ani na ebedane abefudie na osesa na mo ya one person mo tuei no eye no chip die no wom ne International Civil Aviation Organization na edi kasubom edi se adwuma we se wom be pega Ghana passport book no
emu afrim book no na wo mo de akọ chip enti ho so nsem o kan say we are thinking of upgrading our passport from the biometric to the chip embedded. So the chip embedded is going to cost more. And if we continue sitting at the $8, we will continue to have the problems that we are having at the passport office. No magic can be done by the officers over there. So we have to brace ourselves. And when the discussion starts, we all have to be in the picture that we need to pay the realistic fees to get the kind of service that we are expecting. Chip embedded passport, the benefits. First and foremost, acquisition or moving from the biometric to the chip embedded is a requirement from International Civil Aviation Authority. It is asking all countries who are on biometric to upgrade to the chip embedded passports. We a swafo abedi cho hwama no nsem so Deputy Minister for Foreign Affairs and Regional Integration Owura Kwaku Ampratwum Sapon. Ye pay book. Why? Passport ye pay book na ye pay chip. On pay chip no. Chip no so me say abrofu nyina use book. Chip. Yeah upgrade ye ko ye system no ko nanim. Ya pay ye be chip flight. Book so eti asama ba. Enso gu so asama ba. Once no better man passport ate. Na for instance e bia wa yi akosumo down ne important wo ne enso yiri ye ai. Ka be ende. Ana onya foforo. Chip no so so the five afako. Chip no so far afako. Enti book ne chip no hwa de na nke. Book ya na book mpuni ya batumi na chip. Yanzu ye ni ska ukro. Book no kuyentimi. Chip no bon be kosro. Book no kuyentimi nye. Na chip. Book no tumi ka say a short ayi print out no books are short ntino utia tumi kama obi tumi abibe obi de tumi ka be 1 year na nsan kan. Omi anyu so ye book na dia. UK for you know any Britain me say UK any Britain US for na wo me developing na wo use book. Anya book na kura. Yeah in developing na purchase. Ana buy ba ku de ne passport to social media so na nya book. US use book na. Book ni. Cheap book de kura ye hu so na cheap. Ebusia ma yanko ye nimu ewo enumre no sia Akan Kasiebo no emu. Na Andrada ana special prosecutor kwadubofo soronko wo kro hana na dodan kwakufu ado chiman PSA da better sasoye no owura kisia gaben OSP wo suise kaka se enisuo baba kwakwa nisuo awrade papa no chese ne humu anyina adwane esan se wo se ekwan ahodro person ko de corruption fa so wo kro ba na ko twenko to asefa nwiamu no enkwasa odi asem no ya na jeje kodru koto na kotofo wo mo se yampene oya se koto yampene ebu okro so otimi ka asem no akodu anim kakra yese o munkwaji injunction to special prosecutor so na chese special prosecutor jumadi a wodi anyina da ya sa anwa guni garem wontimi endi asem no nkonkosi ase no ntiendo de nani bre papa ebobo na dwen mampanifu wo koto ahodro mu o asem di bia ahodro wo kroma se emu ajajefo wo munhwe yie papa se ya pese corruption keta she proye jurim kankan ho ye tu ase dia wo mama kwan na special prosecutor enye na djuma na wo kirekire mu aka kura se sani ya opese wo ya djuma na ko tu corruption ase wo krom ha no empanifo ma ne kwan ti courtofo ma ne kwan ti no adjuma no kura bonanum wonya yanko obejai na wonya yanko obejai ho no resign ba mu ape ena lawyer ni ba ko no so agi hini wo krom ha ya private legal practitioner Owura Martin Kwegbu edi ababetu dwa ya wo kirem se ye special prosecutor na twio kawakumatu yam na bibia be fan BBF na owura lawyer Martin Kwegbu e kire cheni nsem wa wabra wo ka abotoyam nsem a kire kisia jaben wo kire se nyame anum ne kuro ne bibia ne won wa ya fan free fan of totoba ade abuon magire wo huri pa wo huri ne tintimu ansa na waso afiri soro nya bibia ne afa ne form to said yankofo bi bo amonyom no anu nti wasra ne papa wonya akoma toyam said ya be ya bibia betimi akonkan na wonya kase won so hwe kakra nti putupru me resign ya ebe ha adwen papa Owura Martin Kwegbu e cheni nsem won wakase enanu ada bisi wo krom ha sa office of the special prosecutor ne ya tie no owura ya bo ni din kane Owura Martin Amidu
ono nso de dibra ne to ho no mo wo so wanya bia adan yankofo bi gyina ne konso enti no se akoba se Martin Kpegbu wono anim mrai no wono so betu amranimfo a wonom ewa so ho no mfo se omunhwe yie pa titru ni kisi agaben se wonhwe yie se ne Martin Amidu ekoye no wo se ehye ne papa Owura Martin Kpegbu chese Martin Amidu name okoye ne ehye ne paisan se Martin Amidu ye nipa bia na ne hu ohu sampo no so wandi case bia wan to bi so wre ana wan chi obi kura nkwatum kura no otidi Martin Amidu no kura no a uyam jo bram essence ba na mramu ana wakwadiri mu pa na ni mu odu ni mu de na kura heavyweight pa enti oja di bra no to ona aloya fo wa krom ha ono Martin Kpegbu ka ho bie no na wo momfo aso sa enti akokwa ba se office of the special prosecutor pani ye kisi ajaben so ka so resign ebe ha dwen papa so no personal de ka be ha na papa in fact enyo no nko ebe ha Ghana fo nyina danti wosre no a wonso de boduam na won kurakura mu saa ne kurakura mu ya fa kwazi hwe na nyom no ye boy wante ana won kurakura mu abra no so na so de dibra no beto a ana time no kwa wie ya wo pede ba bia tena na wo cheche ni se no se nyame anim no kurapa ne obosamatiko yanka asam papa wo krom ha wose owura kisi ajaben abebuo o nkofo bi kekana na kisi ajaben ba ye hu hwe oni efu hu case na wadie na wose nyame anim no kurani anya kisi ajaben kra akachi Mota Forest ane se John di ya ba ye ya ko social media na nkofo ka ene oya ade na se ye bo wabaso ye se o mi twa achi Mota 5 plot amount achi Mota Forest mi twa enti wose sankomodie no kra ba krom ha no ebe ma Ghana for hunu se special prosecutor wo ye adwuma enu nti no ose eto da bi a ubeye ade bi ensunsuanso no ubete wo fam Ghana for no be ka asem na Ghana for no ehya asese omudi sa asem no nkoma e wo se special prosecutor hunu se enkoma na Ghana for ehya ase edi ni de wom se court ampentie de ne so Ghana for ate no nko ade eye waso wasre ne papa se court eye no kwahabra ha yentwam yenyese ne emani mbu na bam esense Ghana for na di asem o owura lawyer Martin Kpegbu chese ye Ghana for na di asem na nya court wase asem ba krom ha na wote se Ghana for twe asem no so ntonto a eya ase ha ya ne yedi asem no enti se kwa court na court fo trotro toto ye otwam ye say ya was special prosecutor ura kise jabe hunu se Ghana fo no amuti krom ha se ne sasam na da wo mahu enya da wo mahu enti emfa ho ne court de omba ye wo Ghana fo dikan abua dada na Ghana fo hunu se wo ye adwuma enu nti osra na se odi ne dibre beto de ebe ha adwen papa watoa ne sam so bie ya no wo ba mane ehem se Ghana fo so ya support papa kakra ya so na se esense corruption na ye ka ho asem nya asetuo ne nya nkwada adwuma o eye ania denso esense corruption obi na edi sika enipa no so sika no odi na akukua mu ade privacy won kokua mu owia no ho kuntu ase no odi sika no endi sa so be pan ho ntoma awrade a ompene sa sa pan ho ntoma o ono be preso ankasa enti sa asem we na wo mu di na se corruption ho nsem no a kisi agabia atu nani tesi so sesan se yede na to sa so ye na ho no Ghana fo nso nta na chi se ne be ya so odi asem no puna koto twintwa na namu na koto fechefeche no trotro no a wo behunu so Ghana fo kra tamachi enu nti wase corruption asem na ye kan okrom ha no enya agrodie kra ti Ghana fo nso nta na chi se ne be ya ne mu be ya durumo na watimi apem akonani mo nti wasra no pa resignation letter dia ma wontro ma won pagya dibre no pu nhwo se gbran won tra so anhwe se corruption sample no kwafo bi se won be yo hinted ye kire krampo a won trase no hwe se esuro kakra be kro ma na corruption de enu a na ekum Ghana
We can't think about a resignation. That's one thing I still find difficult to forgive Mr. Amidu for. That resignation. I'm still finding it difficult to just let go. That's resignation. I don't think Mr. Kasiebo should do that. I think overall, he's made progress. You see, this conversation, see how we've named and shamed people. So even if he loses in court, you shouldn't forget that in the court of public opinion, we will finish the cases. We finish. Yes, I don't want to mention it, but we all know. We've seen how people cannot account for certain things. And that is the thing. History is all out there on the net. Posterity will never forget that. So we all know. So it doesn't matter that some technicality may happen in court and Kasiebo will lose. So Mr. Jabin should take consolation in the discussions, so we should improve our efforts. Obia kwa wiade, unimpa sa kwa na kwa wiade no. Ana lawyer ni se ablante da wiade. Atwa me, nyamia me kanya me no wa start su. Ono anso dum se wa wia. Ade no so cheche mu kira asiawfo no so ti ase mu amtum sa ablante wo su die nso ono na wia. Ti o ha ho ayeden. Se kwa atokura ka sa ablante magya no asiawfo no mo ti asem ni mu no. Oma hu sa ablante na asem nye de. Ana emra no amanu go ahead no kofie. Enti no ose sa ensem na yen Ghanafo ye ka no. Ene wontie na court ho ne de he omutrentra no se den kra no a Ghanafo na di asem killer judges no yegu ase ha ye ne di asem no nti onka na koma ento ne yemo ni pa wuti ni nka ya private legal practitioner ba no emra nsem akwadre mu pa lawyer Martin Pegbu ensam ne so omemu kakayo kakame enuane yebenya biadi ensu yebenya bianum suku yebetumi akọ asore mpo yebenya sika akọ correction ena afi yebetumi aye adwuma ama abanya sika twa ka nini na no esikasam tutu aban no ebeye se ankoyi a bibia benwe ne se ekoyi a bibia bedadin ebekọbre na enti omemu yamra no ehye aban bia se afi bi obesim no e wo so ye budget ema afikro ti 2024 de NPP aban ya kwa kenkan ne de ya nanu ya November bosome ne da etoso dunum ena so afo hwe Ghana sikasem so edikotu dwa na wakan wie sa no e wo se mra no so ma kwan se emra hye bujofie betena se edi hu abobo na wo ma hwe se budget na wo de betu dwa no eye motro mojo ensem ewom na bebo a enwema wo na emu a na wo ma fichire ne kama they said we akwa tom 5000 ne acheche wo raba mdi fro ya bia so on said ya fichire no o ka emo ne frai na fra o ka fichire ne kama na fra o tia no hem na wo sin no sabe pepe ento so moto mo bo fichire budget no ehu sampa budget no afra kama fumso bia ni ba bia de Ghanafo pe ene ye bagye atum no eno e wo se wo mo ye enti emra hye fie afiase a wo mu din abobo a fiti so mo kan wie no womu di nefodudo biasi wo edin abobo sami ken womu di budget no nkoma nefo makomako enkono enti nanu ya endura enanka womu pese womu gitum senso womu di nkoma nefo nkono de etum ze de ompese womu hu de ompese womu ti de ompese womu sesa womu de ompese womu di shem nini na no womu hunti womu di atum enti enura ena mra shebje fie dom kuma ene dom kese ena speaker so etina dwam entaya ya na speaker say budget no mo a mo pese agitum no se de ma munim no ya na maka ai ena budget ai speaker kan uti ai e wodom kese no ena afio se mo a mo mfo aso mo nka no na wonom so ajesu no ene dom kuma no enti obia no ni yes ai no agitum e kan wo mo de wie no ena speaker sa de no oti wona sumzaze I no was ropa na say I come for it na say I wafa jeche say wo me say I no na say age budget na tum ena dom ko si dabi ya si no na speaker ya no ya dancing wo mo nti na say I for na adi nkunim ti ya mfa ma wo mo ya age budget na tum dabi dom ko si dabi we the speaker aboa o kan stand there watching and okay speaker so okay say ebe atwuma mentwe ebi on mo kra meka ai me se monye so ai no ebia papa bi o ma na nipa bi o mo mumuni mo odu entomo kasa na kwa akire and ebi on mo so a wo meka no wo ne ewo fom ti stand there and ye be kan feed gadochi enti e kan a mo amodo so no se mo pese agitum no na ene mo na mafa
mo a mo nɔɔso no na ɛsɛ mo nso modi nkugu na ɛkɔba asane na ɛdɔm kɛseɛ no so si daabi sɛ saa na ɛdɔm kuma no ka a ɛno ntiama speaker afa saa adwene wedi a ɛna wɔm so wɔm mpene saa na ɛdɔm kɛseɛ no MPP foɔ no saa na bebree amamra hyɛ bidefie emu dodo na bi amamra hyɛ bidefie nti sɛ yɛka sɛ yɛkan a ɛdɔm ketewa no bɛyɛ bebree atwen ɛdɔm kɛseɛ no ɛno nti ɛdɔm ketewa no bɛtumi aka deɛ wɔn pɛ ama yɛagye atum ɛkyen sɛ dɔm kɛseɛ no bɛka deɛ wɔn pɛ ama yɛagye atum ɛno nti wɔn sɛ wɔn mpene ɛna speaker so boa mo mpo yɛbɛkan yɛbɔ odin no agye so hwan mmarahyɛbadwani no agye so hwan mmarahyɛbadwani ne yɛkan enti mo a mo dɔɔso a mo se no ne ehum wɔ brɛ mo a mo so a mo se yes ana mo a mo so a mo se ai ɛyɛ mo dɔɔso a mo se yes no na mo nso yɛhum wɔ bɛbrɛ ɛno nam so ma dɔm kɛseɛ nse saa na speaker so be kone dia ene ye de mrahye be fie gya mo no ena wo mu na sori pabam edom kase no MPP fo no obi a sori no mu twifa speaker so twifa dom kuma no so sa mo mfa mrahye be fie no budget no ye mpene enti ye kwa mo nso amuntumi nyintum ezan so mo kopɛ dom kuma no edodo no wo muntumi emfa nyintum e wo Ghana mrem eno nam so ama dom kuma no mrahye be dwani baako a wo ningo prampram onminyamfo Sam George kyerɛ sɛ NDC NPP amanyoko edom kese no wom ho aniwu papa wom ba no dani onumnyafo oseche mensa bonsu ne ho aniwu papa one ne dom na se wom angasa budget na wom aban de aba mra hyebje fie no wom ne awrehemu ewom enu nti no besom ye katasum mu asom ye gitum owura Sam George ekasa tia ne ye ya edom kese no aidan na din a won soro twifa speaker so se budget aye agi atum ne ye kɔ nso a muntumi nyintum no tie die owura Sam George ekan Jay is clutching to straws. Arrogance, incompetent arrogance at managing their caucus that has brought the government where it is and will bring the government to his knees. And so they can continue running and chasing their own shadows. We are here, we are ready for a vote. If they are men and women of substance, if they believe in their budget, if they respect the Ghanaian people, they should come back into the chamber and earn their salary for November by taking part in a vote. A bunch of cowards who are running away like dogs with tails between their legs, running away from their own budget because that budget is empty. That budget is a vote of no confidence. Look, this action is a vote of no confidence by the majority in the finance minister and President Akufo-Addo and Bawumia as head of economic management team. After they have gone to impose Bawumia on their political party, they are running away from his budget. Onipa amoti so akasei ayonumnyafo Sam George oyamna hyebedwani ewo ningo prampram abeto ampeso so eno ewo nkramumpuni mantemu ena moti so ne etwaguno Ebusua yenkwa ya nimu na kane mfimfi mantemu otitena ni dima National Democratic Congress NDC amanyoko no eyo owura Bernard Alote Jacobs wono so akasa se nyamianum nukura ni nyoma bi kwaso pa ewa amanyosemu na emu oda chen wo in fact emu oda chen pratwe MPP for ehwehwe di obedi eye Dr. Alhaji Mahamudu Bami akire enu nti papa bi wo Asante Mantemu na no video bi ne pictures bi a mi hui baby Bawumia ate no okochia no as one na from Embu Dambales na vice president hu ne se wo fa me running mate ameyade ade ba nsem ni hwehwe animu nie chese running mate dibra no ana Alote Jacobs eka ho asem no aso yi MPP fo de ani firi ho a ani disi mu onso no oya John Dramani Mahama so peni po betai na kire running mate wo mu mienu nyina nyanyi MPP fo nyiye ana NDC fo nyiye MPP fo se o Asante Mantemu ye ni pani firi obeboa na NDC mu de ye hyedante traba ho no ye hyedante so Mahama yi firi ayi bono ana yi firi voter yi firi Ashanti region na yi firi nkran na mom edi makomienu bi apiepie ya edi ni wo no wo bete owura Julius Debradin wom Sylvester Mensa onu so edi ewom obi na ya beka ya 2020 abatro ne yakọ so na ano no na John Dramani Mahama ne running mate eya Professor Jane na Opoku Ajeman na mami yesi ya drop no ya no so wonsama ye bebre wanyan kwafo so dabi oba besia ne mami quality hu na akonwe already obebo rasta guso mami ye neat mami nim dressing mami nim kasa Professor mwa
mahani fana kobi enso yate huhu se mahani se wa drop mami Jane enti no sa edin bienu yambo ye eno ana ahoran ewo ani dis yamanyokuo mu nam so ama Bernard Alote Jacob so kiremu a John Dramani Mahama nimdiaya wonfa owura Julius Debra kane chief of staff na any DC for abraso no a chief of staff enti wose wonim diaya pa wonfa Julius Debra na wonfa ne nya ne running mate se de betimi aboa na owura Alote Jacob so echeche ni nsem no kire se nyame anum ne kurani se ye penkofo a wonom etai John Dramani Mahama chire ye penkofo in fact ewu busa se hwan na eye lawyer customer hwan na ye lawyer eya ye kenkan faithfulness di odi nukre di Mahama kasa na ne ho po a eye Julius Debra waso wono no ye NDC ni enti ontwantro asem nukre na waka no obi a wono wadi agro wa manyokuo ni mu pe na wafiri mu ono wonim nia waka se ye Julius Debra pe ene betimi aboa akotai John Dramani Mahama chire na 2024 abato no Nyankopon ye omadom atimi akode ama wo mo enti edin a apope pop-up menu edin a edi ahimu odi afurusane ewo eni disamanyokuo no ayesusu se o wodi we ko tai na chi eye edin we di ankaye di we di ankaye ro so no de edin a eyama no eye Julius Debra na wo cheche ni nsem no se senia Julius Debra eye faithful wodi no kra edema John Dramani Mahama edutwam wanwan in fact wo soro pa enti se wo so wo pedwani metia de odi no kra ma wo na wo se wodi ne tai wa kire na timi abo so wo yie no so kra mpo free ho no a Julius Debra eni pa bia se ye ka 24 hour economy na wo se ke ye nipa anka ye Julius Debra was a 24 hour economy na ndisi for Mahama ekeka no enke ye nipa da sani anko no Alote Jacob so beka se eye Julius Debra esa se ofra na homache obepeke anajo obepeke esuomu obepeke ewiajejeje kataban obepeke esuoto ewiabo obepeke in fact baby obeka se oh Julius papa baby mi pese mi hia ukona ha pese mi hia ntoloimu obeba enti no ya panipa NDC fo ani dan so amodon pa Julius Debra so no dia amanyokuo no waye chairman pen national chairman efifi mantemo chairman edema NDC amanyokuo nti wonim dia waka say Julius Debra de eba no faithfulness ne enipa ade bia wo befre na wo sabeka no a oye number 1 A1 enye A1 bredo we A1 Julius Debra anunti no osre papa saka John Dramani Mahama wom so ndi onka ndi samanyokwa hu biem nanso so wotu nifo a efutuo ba akopɛ no de bema no. For me in the NDC do mangao sisia na se wakade President John Mahama only candidate, the best candidate for him is Julius Debra. Made the chairman, my regional party leader. I can tell you the most loyal to President John Mahama. One, Julius Debra. Julius, when I was there in that party, we saw him as a bridge between the party and the government. Our party full penance and he's open up. One policy was about 24/7. And Julius, all year 24/7. I couldn't find one if you crap out was about a ring now you'll be a friend of Obafa. Looking at his status as the chief of staff, a friend, a book date on Ubisha. Obi a chief of staff for Pena, Oshanoa, Ubehuni Sadi, and Nature said, Nanimut, Nyanko na Mubenya, Ayi Kakra, I see why I chair my Oshana, there be one day baby everywhere you go, or chain of a front empty, Ubehunuti. Ono so ne dia nipa wotene kan na kaneno oye NDC fo titnani e won finfin mantamu owura Bernard Alote Jacobs achemu dan kwanta boga owura Julius vice president from achemu dan kwanta ana running mate from achemu dan kwanta wow kanya nka ho ehun popie kakra be kan odan so Mfama ni nyampuntu agrawa. Okay. Na president kura free achim munya ade. Why? So ye ma president kura free achim na nkasa na different. Okay ko chebi ko ye. So free chebi.
ofiche bia nkasa ukoche bia uhu sampa president kru no awram sao via Dabio koche bia ya de ne ma ochefo envo seke sepa nipa ba ko ne ya de ne ma achemfo sa achemfo monje ena ba ko ba bi ba ko no ente ho no muntino wa wonso wo dibire Kasiebo na watwe bia ko ompotem hwe Rose minister amwa so achimni ko hwe kro biem kota o highway wanya ompotem a highway de obo abenya kota ana hwan bu biem potem ya hwan biem hwan ekuta de brekesia opon kroma information minister on say ona amane boni nti amane bosi yentumi fancy dan by Rose minister de yefitumi de aye yebetumi ati anya kota na obi ye adwuma ntumi kwoti kakra be ye okwan so by information de on say information de hen ache bia information centers na information centers na obetro mo kasa de a ai some di ombenya no abon sure information achimokumani abuabu aka abonhwa jebio information minister de on de yedi ani behu de kasa duma ana hwan pubiem communications minister mame esle osu ekufu on the ultra modern ICT we hwan technical hub aba ni si ani ni di na dos mo sa aka resume your seat osedan Charlie na osedan ko share kwa mi ko pie comment mi so pa Charlie na osedan mi di mi kasa e board dan no Charlie na osedan we can be no acha so for na osedan malam na osedan speaker kwa ka chance osedan na o malam osedan Tita ni rofa head now say T now say Amura now say police now say Ose no watch ya one ka no say you omoto mu no you position bi anti onya vice de all yebetumi anya ball yebetumi anya nsuo yebetumi anya school yebetumi anya hospital nti vice no mfa man juros na emra oda Ose obani krom owo fie woni krom ende mintumi hu odan kwanta fo mo testament so ofi oni kuma o sit down woni krom a unso obu on mo free baby but on shut down ko yes on shut down ko obi a wa bezi won kran tan oba ya pa no asan ko o se nti ebi a oba ni krum kro oba ya na asan ko ana bibi den beba mintumi hu mom de kwanta fo tiam me hu se ura Julius se o japade kakra on kwanta ende edi onya nkonya ran meet na edi anka obo beba ye toa anwumre no nsia kan kase no so na ye ka wo se wasugusu ya wutie ewo Ahenkan FM what wasum ye se akukọ brema nkwan sansa akukọ pre no onyi kama ye kuna ye de ne bo nkwan afi nso onipa bre a ono de omre ma bibia obrema owuo nso de unya ka onsa gu bu se famfam eka wona adwom eka wono bom wani kata wahomi ni na atua umoja ndi umafurusane a eno ano no oni atasfo di nkra wona wosen no obi ahu biam yenkohu Togo yenkohu Dubai yenkohu Kosovo yenkohu Switzerland yenkohu Northern region yenkohu babia wawu ti uwa kwantu obi ankomai nso yenim enti yenim die mutie nanso sade nipadua ne tie no moja di umafurusane ugu ahome utumi no nsuo wu didi eno na ma nipadua kuta yen ensei sanse nipadua eya afefade keke enu nti na se ya mfa wedie enkyere ye ho ye mfa wedie enye se enti na etufu se wedie no ya no ahwene sanse eya ade bia etumi se ya bere bia he obi a wapo he obi a wapo anase bi obi a ekura tu no saa ne manoma ni na acho se wedie ne de eye hyenhyem keke akoye se ka ene ne housing anani paint ti afre bi paint mamento ti honam ne de efe keke honam no ene de edi dwuma no eno ene ye hwe na se nipa wahome tua umoja etwa untumi nya hwibiem otwa nanan wonsedo ne asase di nkra na se nipadua ne ya hwe nsiesie nipadua na ebesei eno na ekyerɛ se nipadua ne de ye de nam wiase koba ehuri so edi nsehunu kansempa no nini na efefefe keke ahyenhyem keke enti se honam no unipadua no enkwa no tua wo ma hwe siesie nipadua no sade be ya ensei
ama kosi se busuafo ya hoboa se o ye ba beje ye de hye na mu no akwa kosi a saa nkrofo na omutumi siesia womutumi kura nipadua no wa bra be ye finhia baako emfie num emfie nsia emfie dumpo na honam no ensei na da so da wono mo etwan busuafo saa nkrofo yi wo mo bua ni papa na adwuma mo ye wo ewiase nso eye adwuma baako a esombo pa ena se nipa wu na se busuafo ahobua entutom na so mo ntumi anya amamne na amane angosie nipa kora obi bia ne ono obetumi di nipadua na ato ne fie be ye na wotwe baako ana abosome baako obi ane ono obetumi ache ode ne ko amukura bia na sukotwe adakam na edna kotum na woma eye mo kire adwuma no ahwe atoto no nneama asiesie no ne edware no obekọ o wom ya ade papa na okopa mo kire na ye yi obi ato no mo na ye edware no o kafra nipa de obrem owuo ne ye krokro funu no nti funu do na ne tuma ne dadede na ye siesie no honam kama na odna kohye asukotwe adakam eye obu a odi manipa na etwa tokra enti wo mu yade papa mochri workers nyame nhira mo papa na adwuma mo yade bua nipa ade bua abusua ade bua nyankopon ani bibibia wo man mu no wo mu kire se adwuma no mo ye na aban mu wo mo aban buo mo baako sei bible kura ka sense nya adwuma eni kwan se didie adechie bia na so abapa no ebetwa achene enu nti mesrawa se shireshira suma mio onzanyum no jese nsa nya adwuma eni kwan se didi na mochri workers wo Ghana wo ya aban mochri workers wo aban ayansa bia wo dro kire se wo mu ye adwuma papa na nso aban sika nketinkiti bia wo so de ma wo mu aban ntua ebinum akatua akam empempena de bia wo so munya a ebe hye wo mu den ebe kire sampa aban dwen wo mu no nini na aban ntua enu nti wo mu se sebi kwa hwa so anso ye ntia nso mprenu ye tia so ba kumienu wo se miensa no mu ani da ho enti wo mu fa adwen se sesei nyame bu a ukuada a etwa mu endodei wo mu ye se nka wo mu nko adwuma wo mu ko strike na strike no mu ko no so wo mu nim da wo mbesen aba Mochi Workers Association of Ghana MOWAG ede krata ba bontin so mo ba be ko strike no enam so ama so ye hwe Ghana pomdin sam so enso de batu dwa se wo mo srada wo mo ntwem wo mo nko strike nansa na wo mo sempenifu a mochi foi ehye wo no ase so mo mra no mo ni o mo nkasa eno nam so ama semikin National Labour Commission NLC ene Mochi Workers Association penifu ene won ma ekabie wom ni na akwa koye nhemu ama wo mo kire se wo mo srada strike ne de ma wo mo nko enam so ama atwatwofo panyinima Mochi Workers Association of Ghana Owura Richard Kofi Jordan enso de aba betudwa se no kre wo mo kokodi nhemu na aban no akasa wahye wo mu nkran enwoma odo bia wo mo pese mo beti aban mo wo mate enu nti wo mo ka cho madwuma efo ni na se strike no enya de a wo mo bekobiem wo ma twa sensan. I've indicated to you earlier that we've had some commitment from government. We were not ready to litigate further, but the commission was of the view because we raised a point that we have to have timelines in terms of the payment commitment that they have done. And the commission actually took a plea. What they have suggested or what they have ruled is that we are meeting next week to give timelines and then everything is settled. We have kept it in abeyance. Our position is that the strike will hold until we resolve it. Currently, they are not on strike. We have told them to wait. Owura Richard Kofi Jordan twetwofo panyin General Secretary Emma Mochri adwumefo wo mamu me kire Mochri Workers Association of Ghana MOWAG ne na motiye Ebusua ma yenko yanimu na wo kire wadwen 0533 898915 0533 o de ba ye bekenkan ede amount na ebusua se yeko yanimu a UK ukopiem wo UK manu mu a owura baako a eba no enyom to a wo yade pa wo ye Ghana ni yesi ho no oti UK Ghana ni kroje na ni di ankasa ya ye nyina ye ni ya so ni bedu nyesa so ni badu na papa yi ade aba betu dwa ya wo se enyoma bi koso na eha wo ye ba ma de na so de papafo bi ade ya wo mo mama ne mama no ahomete ahudwan enti wo ka bi nyomtuni o gospel enso wo ka bi za bible mu asam no mo fa kotu de tototo nyomi enti wo fa bible ni mu asam ade atu agya no mo fu okuro asa nya Father's Day de na so wo ka chom so mo nyoma sade o tom
ansha mama egu krom ha no mo amo wo pe pabam no adwane bako no hye sebe ne pnalanga dwa bi dem na box yi me kone ana nsu ato kakre kone kohwe awrade ehudede omo chan ayi sabio busuafo banimo enyamo a wonom edi agro awrade yakopon avietasu na sadia ekeka kono enya sam ketwa anumre ye nsu atutoi me se box ane tenasense ya and peel no wa wo say cho na duru sa papa box na wo sha ya peel so unsa wam apia ma ya di ho nko obey kwana koye hu adwuma o se twa afecho no aboye mfita duku on hweba cheso no ne de na de wo ya ne se wo nkwada egu asase so se bible se ya won ya se no se mpo no anwenti no wo say ya cho na wo ane se wo na so ni bedu kire se de amema bi kire wo krom ha Ghana ha titu Africa Ghana ha titu ne ne time papa so wo nimpa so wo twa wo machimpre wo hye dan so esense asem na edika se be ma be na wo so won hwe ba de se de benti na nyame ya adom na sa kwada no nya fefe na o maame ne hwe no adu ba bia yese onyi obeba Yesu moja nkwani mo fire burn you for there na san yo mana akokwaso wo krom ha no no se hwe Yesu moja no wo ka se nko mani mra be koma sanse papa wa wo ma ba wiase nhwo ma de na wo so mfaso pa enesen wo so mfaso ni wo so wa wo baba sasi so na nhwa kwada na ye kan kwafo a mfaso so empagya wo nsabi esansa wo ye tiase awu na so ni bedu echeche ni nsem wo ya wodi bi kan wono se wom se awarijaye etmi eten kwada ne firi agya ho nanso awarijaye enhye wo se ya jawari nti mausika nko se ba no na wantim ne na mobra enkwada na de o mabasa sisu die wo se wo hwe wo mo umagya kra se chimogya no na fa hwe nkwada no enti mema no omode o mabom to pampers ne bebu wo krom ha no so mo nhwe ma no so ni bedu so mbebu akonta papa wo se ne enkwada ma ya bebre bobrabone wo de akwa TikTok ko hwade kwafo pians ya pians ehye wo mo wo mo tui ye nioma ensamfata obu akra TikTok wo no wo be kona sebe mo animu a wa bon hu naked ade frafredwa odi frafredwa kakra obedi nti esan se ne papa ahwe no wo sesa nioma na ekoso na ama braboni adoso bebre ne ko Instagram ne yesi bibia basa sa ho ne de nioma ye de nyas mi refidi ne mpo Telegram okwa ho no mo a enioma ekoso no nyasem ketwa enioma obehu na enioma so obehu no enyasem ketwa sa enioma nya ne hook up ne de ben abebe nyina da eye gya no mo nhwe ma ento de wo so wo ka kire egya no mo ewo krom ha se wo mo hwe mo tom. One of my policies is you're useless if another man takes care of your child. Except you're dead or something, you're a useless man if another one takes care of your child. And there's been so many scenarios where the woman divorced or they divorced and there's a child, but the father is not responsible and the stepfather is the one that's taking everything. I find it very offensive because boys need their dad. Most people who are struggling with their sexuality is as a result of living with mommy throughout. So all their visual concepted was mommy making up, mommy in high heels. There was no man to man them up. Most of the girls who have been abused in life as a result of not having a father who they could run to for shelter and love. So they run to other men who take advantage of that. So fatherhood in the house is a big deal. And hey, talking to every man, if you have a child anywhere, go find your child. So papa dwani da no anya oba bi tse me maami akua se chibia no onu obetimi atia oba otia ma urade yakopon we obetia ma yamunsu nyina benoa aha na ni se ya wa bepe ba bia just we anya oba bia ne bo hye no ayariata so se o ma ne mansa e dia ene na koye ya no fo ya onu oda kra emfa ne ho so wado so na ye emfa ne ho urade enu nti kra ne yehu se nkwada ne se mo wo krom ha no
maame bua no akwadi ni da ono afe no obe ba papa ofie nsuro wo ho to papa fo no kohwe nsuo to ikono kohwe agro omudi odo love enti wasim papa fo mu ntina fie nhwe nkwada na muhuhu ento nkwada no so na boa ma o mabra bo asesa papa atini nka oya nwumtu ni o gospel musician gospel artist owo Ghana about UK so no bedu ono no yenyina we suni afọ mafọ adwenkyere ba komienu a aba na na ya wada anwumre nsema yensa kan ya yesi adwa a yede besom wa abra akukọ bi onye premani kwa kwada bremu no yemfa ensom na na kwa mo aboaten de fa Facebook live osi ono de anopa wi anwumre aka Dr. Baumia is coming osi Dr. Baumia oba ti say no ayino oba say jen ocha onumnyamfo Albert Amyaw a oye winning parliamentary candidate election when to constituency coming Saturday Odoi tema ose mahama akowia ayarga ne nhyehyeye a eye 24 hours economy inti JDM we kyerempo se oni ade papa bia ema Ghana fo no banyansafo nso we yibunube yenka nasem awuja ke de lali difibrekum ose ayenkan Kasiebo still champion enchiankoma prophetess Mata kunama obrekum uchiane pa ko mensa platoon so say odi free domi kwa benya aewo nkramompuni mantemu eho na madamfo ba ko ye fe na justify ofiri achemu dan kwanta Enoch eho na owo bodomi kwa benya ne ho sentaje woni na obo adwuma osi Dr. Baumia is coming like kakai na munka no enchre NDC eni ni dumso Jose Ghana for say no to NDC dumso enjankoma onumnyamfo ni noi note a oba be mna shebdwani ewo koli krote abeto ampeso aso ochia ne papa na nakua mo aboaten odi na maboso dada shama aba ese oni good mood enwumre yi nanso esan say oni ska ewo no ho na ye kase yi acheche ne wre pa said the president nani ajon papa asemu oh shama aba kafra hate me na me most counter diane Dr. Down Blue enzo say odi free brim so apewusika ose mampani na nado dankwa kufado created the office of the special prosecutor to trick Ghanaians into believing they are willing to fight corruption akoye kan sempa Dr. Down Blue said mampani na nado asheda kofa special prosecutor office yaba ena asede wahye sasa onya dwuma ma Ghana fo se wo mu ye dwuma wo mu kuntia corruption ama ezo oboa otsulei osi de nanado any special prosecutor ye no wo mu pa Dr. Down Blue message odeba ye eno no Bertrand ni ejei kraku onsi aka Papa J enchiankoma ye nina ohwe ye tie live through Facebook ewo tema New Town in Kramumpuni Mantem no. Also, digitalization of our economy is the best way to go, and pragmatic and innovative Dr. Baumia is the perfect man to lead Ghana as president in 2025. Now, as a Dr. Alhaji Mahmoud Baumia, onuni nipa oba obeboa sense nipa hwene said the wiase koi and esi o hospital ni yi ufoda obekona ufoda hwomotom o chinsa de okopa adwuma mu kwan ehwomotom kakra enso ne nina afiriwo okwa computer obitum pepa ye boy ya madam na no ba na si fever ye na ehwo na otenten no na asa wo fam akra sesi da so mo pija akra na no ba no atigo no sesi e ko nyame ado ye da ase sa ne mani na eguso enti sesi digita Dr. Baumia de abayin nyame anim ne kroni eye papa we kire se owura no enisuade hunu bi ewo nani so nti ye ma ne kwan na adusi pokun so say at long last another batch of students are about to enjoy free SHS mampani na nado danko kufuado oye too much o chese won mewie BC afin so pam no twan no sesei monso free SHS mo be enjoy bi na obo mampani na nado esanso ne de ade we ba so nti obo na ba so osenchiankoma owura onimnyamfo Alex Blankson MP na afi onimnyamfo Jonas Morris Wood DC adanse krofom ochia won mo papa the message or the buy eno and I will say SMS or see X mama siden John Draman mama or siden 24-hour economy Ghana for mama yanina ho papa osi ocha the workaholic assemblyman or boy juma assemblyman
afiwe ye ranke assembly members na wo ma gi ni the whole Ghana oka ho bi onumnyamfo Emmanuel Apiakubi aka Amokache a ofiri Achimabo ena afi oso ochi onumnyamfo Kwame Jan incoming assemblyman community 2 body afi ochi onumnyamfo Ohenese Apple assemblyman community 1 Honorable Ebenezer Asante incoming assemblyman Odan Kwanta Owura Julius Debra Krum na sotie ye na se NDC ba power nipakro wanya papa na dwuma betuhia onumnyamfo MC Ofori incoming assemblyman Jadem yiro onumnyamfo Letitia Akwa incoming assemblywoman residential area onipode sakra tawe na by list by ke brakun o unit committee member na ode sa message by unit committee member na obi a haunti ne campaign wa relax kura keye na koye yanka bete wenzi good evening Ahenkan 93.3 FM midin Edi Simon na ofri incans patro kura na incans okay